Khatvei i tate ngai it pipi, ngai pipi, cina pipi a vai nei ciang a zin khiat loh phamawh, i ta ngai lo bang kei cih khawng om. I tate i a sang sum ding om lo, i khualzin hun ta, i sang pai hun ta, don nuam mahmah napi a tuate nusia kitaisan hi. Gentehna mun khat a cina khat om ding a, thu i va ngetsak kei pen lungdam mahmah e maw. A hiang thu i ngetsak khit ciang ip sung pan 5000 lai dal khat bang dok in a maw, 50,000 khat bang, niangtui na na dawn vo. Ci leng pen tampi a nuam tuam in. A thu bek lian pen khatvei a let tuih ciah lohna mun om thei mah e. Pasian minthan nading pen kisem thei lua. I hihna tawh huanthan khat in zong a hihna pan, huanthan sepna pan Pasian na sem thei lua hi. Piara sem khat in zong na sem thei lua hi. Mi loh tama na sem khat in Pasian na sem thei lua hi. Hello. Viva Podcast panin a khatvei hong muak kik lel ung ei leh. Tuni in a Kawlngam panin a, hih Pasian nasepna mede lengkah huan nasepna tawh kisai in a hih Malaysia leitang ah Pasian thu manpha le thu nungtate a puakin le a hawmsawn dingin hong zin pak ahi, Tedim gam, Phaileng khua maw, Phaileng Baptist Church ah Church Pastor, Sia Reverend Dai Khan Lang, Sia Lang tawh hih bangin a, Viva Podcast ah hun nuam ngah ding hi manin a lungdam mahmah hang in a, Siapa in zong ama i hun manphate hih tengah hong zang in a hun hong pia hi manin a angtang mahmah hang in a, hih tengah i kiho dingin ahih leh Siapa in a, Pasian lenggah huang sungah a nasepna sungah bangteng tuak a mede, bangteng haksatna teng nei a, a kipanin a mailamah ama ngimna tupnate ahi zongin a tua ma in a hih Pasian tu huang sungah, lenggah huang sungah, lenggah huan sungah a sep ma in a bangteng sem a mede, bang hangin a hih Pasian lenggah huang ah nasep ding pen bang hun in khentat hiam maw? Tua ciangin a, tua hong khangthak ding Pasian nasem dingte ci ni, tuate a ding advice mede a cian piak nopna kammal khat kammal nih om leh tuate i gen ding a, tua ciangin amah Kawlgam pan hong zin ahih mah bangin a, Kawlgam a pastor te i nasep zia le Malaysia pastor te i nasep zia pen a kilamdan zia mede, tua hoih zaw, hih hoih zaw cihte hi lo in a, a kilamdan zia zong a ei bat tantan kiho nuam hi manin a hih podcast pen hih Pasian nasepna tawh kisai in a, a lunglutte in a en leng pen ei a dingin phattuamna khat le nih om hamtang ding hi cih pen ko Viva Innkuan i ka lametna uh le ka lunggulhna uh cih hong zasak phapha ing in a, Siapa zong tung khin hi manin a Siapa tawh holimna hong kipan pai ung in a, a tawp dong hong ngetsak un cin hong zawn phapha ung ei leh lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam ei Sia, tuni hun hong piak. Lungdam ei Sia. Tuzing khawng e bang khawng na sem uh a tuni bang hi leh? Tuzing sang pen zani ka khua pan uh a tung mata naupang note bang a le hih sian lungtuak cih khat na khangno 10 khawng group na na bawl uh e. Tate khualam khawng ah hih haksa zaw deuh cih khawng cih phel khat pek ahi zongin a, tua dan khawng ah huh zeuhzeuh thei uh in a. Tuate na bangbang i siapa hong tung ei ci ci hong tutpih a zan ni. 10, zan ni hi nawn kei ven cin, amah nasep hong ciah ci leng zan 12 nai 1 khawng tung in a, tua teng ka holim khua vak tuzing sang. Sun them khat tawl nga ding ka cih leh meltheihte khat hong hawh ai ciang a. Gim ni cei. Gim, Pasian thupha hi mai. Tun Malay nung tun zawh ni bangzah khawng ei ta dia? Bang ni hong tung? August 28 ni hong tung ing e. 28 hi leh tun 20 le kha khat a cing kuan hi ta, maw, kal zing le thai om leng kha khat a cing dih ta. Kha khat a cing dih ta. Malay le bangci i tua nong pai cilna maw, ai kei le na nih vei maw, na thum vei paina maw? Kong pai cilna hi a sia tu tung pen maw. Malay le bangci na mu a, bangci ding hi a, ei mite hi nai lo maw, Malay gam uh nop ci na sa, ai kei le Zogam mah nop zaw e na ci a, koi dan khat in na mu hi maw? Ei bel a thu a bel i mun i gam hoih tak ei leh ka mun ka gam mah ci tantante hiang in maw. A hiang kei le kei i cia kei ka tongtat teh Kawlgam a thupi sak mahmah cinin i vanleng kuan Mingla Rung Li seih pen mata. Tua bel thupi mahmah i tua cin. Ai Malay kong tun teh a dangdang gen nai lo. I vanleng kuan ngiat kikhai sai. Tate vanleng kuan kikhai bek tham loin vanleng kuan pan pusuah cianga pen a lampi ngiat pen mate. I lampi ngiat zong kikhai sai. I lampi inn sung tawh kilamdang lo a lampi kibawl mawk a ciang. Tua lamdang sai. Tate inn le lote bel ei le bel gen vet lo cin maw, inn le lo omdan khawldan. Hia khua om in a, a pang a gampa om e, a gampa ci leng kei nin singlak mate khuanawl. Singlak. Ei khua bei inte ci leng, na hi lo in a pang a ia demand om in. Gampa kici pen khat zong khoih het lo. Sing them khat zong phuk het lo a, tam lak ahi pahpah pen maw. Tua teng ka muh te bel, oh, hi gam pen gam thupi mahmah hi cih khat a bel mu pah kai ve. Kei mimal ah maw, a dangdang bel min gen le a gen dang ding a hoih zaw manpha zaw thei in cin. Vanleng kuan ka tun lim le i lampi ka muh le khuanawl gamlak ka muh zia panin a pen gam thupi mahmah khat hi cin a mu. Tua na cina tungtawn ah singkung lopa pen it mahmah om maw? Singkung lopa it mahmah, tanbu tha mahmah. A yang ama bel tapi lawi khol lo mate. Cih dan, tua khat a lungsim suak pah zai maw. Hi peuh mai, tua tawh kituak bang kei bang Singapore ka zin cih la ka phawk ngeungau pen. Siapa zong Singapore ah sang kah ngei cih khat in, kei le sang Singapore ah om ngei cih khat maw? Zang ngei ing in ah. Singapore ah bel nasem a om ngei. Nasem a om ngei maw? Work permit tawh maw, kum 2 dektak khawng hin. 97, 98, 99 hin om ve maw? Wow. A si tawh ngai sia si pua yong kelo mahmah i ciang a. Ut lo pipi a ciah hi mah hin kiciahsak. Tua lai zong Singapore bel nasia na het lo ding maw? Nasia. Zangkung hong nasia zong maimai thei maw tua lai khawng in zong? Ko sepna pen Zisuan a cihna lam hi na, Zisuan North Point. Tua lam a set zong hi, PVC pipe te kibawlna set zong hi na. A Malaysia te bel nasem ang zing tai phei a sia sen tua maw. Baih tawh maw. Ina kei bang Singapore pen ka muh ka tun tung a pen ka phawk ngeungau ka lungsim hong luang mah. Kei zong deng a siapa cih dan a, Zogam mah ci pawl. Ina tua hi ciang zong kei mi kheng ka gen det hi na. 30 lang ka phak ciang khua lo kho ding. Ci tua pai ka ngimna ka gen gen maw ka tintan piakna zong lawmte khawng tawh kikum lam zong ngimna kikum lam tua hi na. Ka phawk khak pen bang hiam cih leh na pen amau kiangah singkung pen a om ngiat lo ci ni. Tua ciang a tui, amau pen tui piau khat hi lel lai ciang a. Bangmah a om lo napi na, ya, zite khuan khawng om nading om lo e. A yang a bawl tawm uh e. Ka phawk ciang a mi na Pasian piak a hoihte pen a hoih ding zong om lo ai ciang a mare. A piak tawm om lo ai ciang Pasian amau a ding a koih om lo ai ciang amau tua pen taba uah theithei ding a bawl in a tua ta sum zong. Ai ciang ei Zomite kei le ei Kawlngamte na Pasian piak a hoihnate pen suksiatna ta sum zong. Kileh lian e, en sing khawng tua dan tua dan hi na, gentehna kham lam bang hi le. I ciangkhut khat i zat pak ding pen singkung khat kiphuk e. Ina tua pen inn tun ciang a zong khul leng bel met lai ve, khul lo na pai ziau muatsak cia kipan hi na. Tua pan a bel, aw, gam thupi a singkung lim it mahmah e maw ci bel, phawk ngeungau maw. Ngeungau hi na. Tua bel, tua nong gen a tungtawn cin hi na. Ok, tua le, deng a i gen zom tua suak pai leng. Pasian nasep pen, tun kum bangzah bang pha ta? 14, 15 sungah a kum in a lut ta nge sia. 14, 15 ci leng. Tun, sia nang e le na kum e le kum bangzah khawng? Ka kum pen kei 71 hi na, 53. 53. 53. 53. Tua le bel 40 na phak a, sak ve maw? 40 ka phak a, Pasian na kisem. 40. Tua le hih Pasian na nasep mah a pen, nasep pe pawlkhat khawng nong gen thei dia? Pasian na ka sep mai na bel, sum khawng mah zong deih in maw. Den ai cih dan a Singapore khawng zong va zin kum khat kum nih va om. Tua ciang saklam khawngah mi, singat khawng va pua maw, sing kibi. Cal, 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 cal tin cihte pawl namdan khawngte bel kipua, tuate kuli zong kipua maw, mi kul kicimawh luai cianga ko bang unau 12 a kipha hi. Ka nu le ka pa in bel haksa ang sa mahmah, ko la zong thei tak nai lo cih dan. Ka pa tawh kuli pua khawm in kum tampi tak kuli kipua cih ding hi. Tua tawh, tua ka Pasian nasep mahmah ka nasep pen. Tua te. Tua le i Pasian nasep ding pen bang hun a khentat maw, ai kei le gentehna in a, ei kham lam bang ci ni. Ei tengah zong kham lam pan i cih ciangin a, a tamzaw zong tua khangthak kum 10 kimkim sim lo pen Zogam pen a pan mah a piang i ciangin a, ei zong thei lel ni na. Kham lam bang hi leh, ei khua lam bang hi leh, siam lo a, pawlkhatte ci ni maw, i pastor semte zong in a, siam lo a, khua sunga te in a pawlpite nang va kah in a cih zong om ci ni, i siate zong. Tua ciangin a, lam khat, khatte le lo ciang a neu pan kipan a pen, Pasian nasem nuam ngiat. Tua ciang a khangno khit khawng ciang a, khangno lai pen Pasian nasep ding pen, bang ci ding hi a, lawpna nei, kila calling kitel lai ciang tua pan a, Pasian na hong sem ci ni. Ina, sia nang e le i, hih Pasian nasepna sungah na khentatna le, a diakin a kum 40 na tun ciang kipan, na i ciang ina, tua ma na nasep zong dia kuli puak a zong bena ding a na ci. 97, 98 kim khawng a zong, Singapore khawng a va tung ina na sem a kipan ina tua le bang hun a Pasian nasep ding pen khentat mah de. Tua khat a nong gen thei tam maw? Pasian nasep lian, kei pen ko tapidaw ka suah ma uh a bang ci dia lungdamna thu ci ni i Sia Khai Suante khawng maw? Tua te hi Tuilang pan i Sia Vung Kapte, Sia Thang Suan Mungte cih khawng ina. Ka khua uh a long vei peuhmah hong pai thi then Pasian thu mah gen lungdamna thu gen in. Tua lawki ka hih sapi mah tua message tua thugenna lungdamna thu ka zakna tungtawn a bel. Bang ci tua tapidaw suak lo sa maw? I pawlpi laih nai lo sa, tapidaw hing ci a inn phiat nai lo sa bel. Tua panin a piangthak hing cih khat bel kitel mahmah maw? Tua hi na tua khit ciang a sum zong ina, dia ka cih dan a nuntak khuasakna haksa lo mahmah i ciang a unau 12 ki mawk in. Ka pa in zingsang a hai zong ina, tua ciang a hong ciahpih in zuak in hong tun ciang an kihuan pan ciang in. Baih bel lo. In tua hin tua teng tawh, kuli khawng puak loh phamawh mah mi kuli. Lua hakkol tawh i lua puak loh phamawh cih dan. Tua teng tawh kisem tawh. A yang den a ka cih. Tua lai a tua ka tangval cil, ka khangno lai ci mawk ning tua lai a Pasian thu ka zak. Tua pen ka lungsim a teng den e maw. Tua ciang kei kuli puapua in sum khawng zong ina. Mun dang om mah hihte pen zong a deih lo bel hi keng in a yang Pasian na kuda in sem leng. Hi pen. Cina tua tak a lungsim khen tata maw. Tua ciang a. A sum la zon loh phamawh. A yang a hial a ka lungsim om mahmah veve. Pasian sapna zong khat om in te. Thu zong gen nuam lungdamna thu mah ta. Tua gen nuam ina. Ko tapidaw ka suah khit uh ciang a zong ka khuasung uh a lawki honpi khat om lai in tua khua inn kiphiat in siate sam lo a kei kude ken lungdamna thu gen. Tete kei sanga a si ngia zaw cin mah ta biakna sungah tua ka ute khawng zong om ina tua inn phiatna khawng a zong, tua lai khawng a hawn kinak zat mahmah ina hawn saupite maw. Tuate zang bedsheet tuan ina Tedim a bedsheet tuan in tua khai bat tuan tua i puanten khawng muat mang cin a tuate khawng tawh in thu gen in inn phiatna Pasian thu gen Pasian it hi cih khawng gen in. Tua bel tua lai lima bel a Pasian thu gen khat bel Pasian hong piak khat hinte cina tun khuanung tel san kei. Min zong tha ngah nuam sa maw. I gen kammal khat mal nih na na tu aih cianga. Cih danin tua sum ka zon tak cia aw nidanga Pasian nasep hong sam. Cih dan khat tua teng pen hih leh phawk kik e maw. Pasian nasep loh phamawh hi sem nuam hih manin Lai Siangtho sang kah kul hi cin ka zi neih ka ta neih khit te mata. Tua Lai Siangtho sang kah san pan ke. Lai Siangtho na sang kah in kum bangzah bang na pha tam maw? Tua in pen 2005 kum khawng hi ta ci leng maw? 71 ci leng. Na ciapteh belbel kiva het kei veng ina. 30 le 40 kim khawng, tua khawng mah hi ve, 35 bel hi khin ding. 35, 36 kim. Pa mah ang kici to tangtang lele maw sang pan zong i papi sai ciang. Na thugenna zong tu dong a pa mah ang ci pen na ci na ci pen kei dong. Tua na gen tak nak a ciam nih ci tak a hiang mah de. Na papi khit limlim a a kipan na i ciang a mah de. Tua tengah kei muhna ci ni kei ngaihsutna. Tangval lai khat i luluat ci ni Kawlten. Luluat khat i tangval lai khat i Lai Siangtho sang a kah lem ci ni maw, ama masuan a khuat leh, bang ci ding hi a, papi khinsa khat i maw, hih na khat na thak khat a sep pen bel haksatna kibang het lo ding ci ni. Bang ci leh ei hong bel pen i zi om ta maw, i tate om ta i ciang a, a bel pa in a nek zong nawn lo in a, i nek ding, en i nek ding, bang a le nidang a an hong pia pia pen in a, an hong pia nawn lo in a, bang a le zat nading khong vaihawm zaw ci pen, tua teng a bel tampi tak om in ci na, tua teng khong tawm ceng dang i, tua khong tawm ceng hong share tua bel lungnuam. Gen nop tam mah ei. Inn lak a ka pute khong ci phadeuh nin tua lai hong bang ci hiam ci le, no inn luah dingte khong Lai Siangtho sang kah kul kei. Na nu le na pa vak un. Na zi na ta don un ci. Tua pen hong simmawh man hi lo in a, hong deihsak lo mahmah. Deihsak lo hi. Deihsak lo mahmah. Tua i ciang a, Tua lai bel bang ci dia i ta i zite khawng bel a na lamdang mah bang it taktak mah hi cih leh mata hong telkhelh man loh bel. Pasian in ang bel, Pasian thupha, Pasian i letsong taktak a kisang hi cih ding hi. Ci na ngaihsun kik ing. Zi le ta nusia, ei zi vak ding, ta vak ding kim lai pen. Kei bang tua lai-a ka zi in mucu siamah sem in a. Kha khat a an buhtang bung khat ta cih khawng, a sum a 2000 cih khawng, tua khawng tawh kithauh zawsop cih dan hi. Hak bel haksa mah. Vai naute le kum bangzah bang pha tua hun a? Tua in pen kum 5 kimkim khawng, a u pen bang kum 5 kimkim khawng hi pan ding. Ol lo zaw lai, nau nen hi lai ciang maw? Nau nen hi lai. Ei ya. Baih kei sia ta maw. Tua le Lai Siangtho sang kum bangzah sung kah? Kum 6 sung kah. Kum 6. Khe a pai ciatciat hi lai mah. Kum 4 ka kah khit ciang a setbing khat nei in tua setbing khat sik in a. Ko khua pan a hi Lawibual tua custom len mata. Lam kiphan Papau Suanpau hi huan a cihna lam. Tua bel lam hoih a cia setbing tua kisik suak thei. Cih dan kum 4 khit a setbing khat kisik kha kipai ceuceu hi. Tua tengah zong bel i kikup pak bek hi na, tua topic khat bekin pai leng zong bel gen ding, cin hi i sut ding bel hong tawm kei cin a. Hi peuhmah ding in a, kei bang tuang a zong khamtung lam a i Pasian nasemte cin hi maw. A diakin a i khualam nuntak pen i theihsa e. Sum thalawh ding ci leng, i thalawh nading zong, i thalawh nading takpi zong om lo e. Om lo. Kuaman hong cial zo lo e. A cial zo lo ding mi om, a cial zo ding mi om lo e ciang a pen. Tua teng lakah bang om lai hiam cih leh. Ka vei mahmah cin hi ka lungsim hong lo mahmah pen. Ka pastor te cin hi i pawlpi siate bang hi leh ka bang a le. Themcik khat hong ka gensiat ngam loh pen cin hi. Ka it deuhna pen. Sum thalawh ding hi leh zong thalawh ding hong cial zo ding om lo. Tua pen khuasung nuntak zia. Tua khit ah siate in ah na neu cik khat sem leh khasum pen kipia lo napi in ah. Gentehna in ah, vuanthante in ah teng 2 langsang cia aw. In ah a hiang a, pawlpi siate pen teng 1 zong kipia zo lo. A hiang a na sem leh pen kigen hi lai pen maw. Na sem leh sia pipi khasum sang hi lo maw na sem uh. Na sem leh hen aw. Mede a Pasian nasep mah sem ni, amah nasep ding sem lo na bang hang lo kuan. A kipan pen. Tua pen, tua teng van gik a sum a pai sang a tua van gik a puak bekbek zong pen. Bang hang cih leh siate zong pen zi le ta mah tawm hi a maw. I nek a dawn mah om hi a. Tua teng pen thuak zo ngiungiu a. A limlim pen a Pasian thu ngen nai kei hen maw. Tua. A tua limlim a, a tawm khang zo pen kei bang ka bang le, zahtak lo om thei lo cin hi. Hi mah. Hi peuhmah sia. Tua tungtawn in tua kisai na ei khamtung lam bang hi leh nang i muh zia khat maw. Tua khat zong kuppih thei lai cin. Nang i na tuak khak thu a kipan maw. Cin omna i tengah i pawlpite in zong ang sum ang piak nop lo man hi lo in ah. Amah zong a nei lo takpi mah. A neih sunsun ang pia hi a pawlpite in maw. Tua tungtawn ah mailam a bang ahi zong mede. Tua tengah bang nang i tuak khak thu mede. Tuate bang hong hawmsawn thei lai cin lunggulh lai hong ei sia. Pasian nasep bel i khamtung bel tua na cih dan lian mah hi mah. Tua ciang i zi ta nusia lua in ah i zi ta tawh kikak leng zong pen. A lawmlawm, pastor pipi a, a tate zong don lo mata. A zite zong don lo kici in. Tete i zite don lo in i tate don det i bangkua tawh buai lo leng leh. Pawlpi pan a khasum kipia hi na. A pawlpi don lo a zi a ta teng tawh buai kici leuleu thei maw. A om hi, ei pawlpi, kei pawlpi bek hi tuan lo maw. Amah i, ei Tedim gam hi a Chin hi mata. Tua, thu le tua bang dan in a om. Haksa bel haksa peuhmah. Khat vei i tate ngai it pipi, ngai pipi, cina pipi a vai nei ciang a zin khiat loh phamawh, i ta ngai lo bang kei cih khawng om. I tate i a sang sum ding om lo, i khualzin hun ta, i sang pai hun ta, don nuam mahmah napi a tuate nusia kitaisan hi na. Ahi a pai kei ni ci mawk leng lah, hong kitelkhial ding hi mawk in maw. Ban hi ta maw. Ban hi ta ciang. Puak mas, bang a le van hong kisuan hi ta, hong kisuan sa khat ai ciang maw. Baih bel baih kei. Innkuan le pawlpi cih lian bel maw. Diak a kei bang tua i ciang a kham lam bang hi leh mai lam ah hanciam zo bang hi leng. Tua ciangin ah hih tengah khat tua tungtawn ah hih piatana pen phisian ni a ci hi khang in ah, siaten zong, bang a le, amau sep theih za a sep uh ci ni. In ah, khua sunga ten zong amau i hanciam theih za, khat vei ciangin ah, Lai Siangtho sung na sum omna na lungsim om ding hi a cih mah banga amau zong pen a tam ahi lo hanga amau ip sung pan hong paikhia i cianga tua tawh bel a sai nop uh pen amau lam pan hi common sense tawh en leng cin hi, lang nih pan en leng amau khial lo leuleu. Khial lo. Bang ciang amau pen a neih val hong piak lo. A neih khempeuh khempeuh pan a sukkhia piak i ciang tua bel a paina bel a sai nuam hi mawk ai ve tua pen. A man hi mawk. A man hi mawk ai ve. I neih khempeuh pan a hum tiuteu a khiat hi mawk in maw. Hi ding mah hi. Tua pen a tawpna en leng, a piahtana cin hi. Amah i piahtana pen i zawng man hi gige. I zawn luat man hi mawk. I zawn luat man hi mawk ai ve. Kei muhna maw. Tua hi na hi thei leh tua i cianga hi tenga bang mipite in zong khatvei cianga kei bang telhuai ka sak pen kei mimal mawkmawk hi maw. Ina, siate zong pen mihing mah hi a maw taw. Ina tua ciang ei mite zong pen i thu mi suak zawh pen a kum za sim hi pan cin hi. Kum za sim hi pan ai cianga nidanga Jackson te khawng, Nelson te khawng pai uh a pen a diakin ah Nelson bang cin hi. Nelson bang pai a pen amah khatvei hong pai a pen ei Zomite i sing tawh i an huan pen aman ne zo lo ci a maw, kei zakna bang ne zo lo i cianga kangsak a kipan a tawmtawm ne zo lo i ciang amau va ciah kik in a hong pai kik cianga an huan nading ngiat mah de. Thuk hong pua ngiat, an huan ding na lenga thuk hong pua cin hi. Tua ciang amau pen tua lai pen full sponsor cin hi. Ina khualzin nuam le uh zong budget tin le company dan sok ve maw, agenda hi peuh le a kiziahziah. A tate sang kah nopna, a khualzin nopna tam lo, a sum a bei khempeuh pen na lang sep kul lo amau pia i cianga. A ei tuate tung pana khang i cia tuaten bangbang sem lo ngei e. Tua cia ei mite i thu um mite i lungsim khat a pen siate na na sem lo ding cih pen tua i mi muh masakte i muhna tungtawna en khentat e. Ina tua zong pen khial lo. I muhna tungtawna a ngamta cia a hiang ina va kan kik leng, a tangthu va kan leng. Gamdang tua mi khangto i ci zong ina ei khia mi sen hong paite na leng zong pen full support a vek a a kipiak uh cianga hong pai zo pan cin hi. Bem tawh bangmah sep la nei lo, sum na nei lo pi a hong kuan thei lo uh. Ina tua i cianga hi gamdang khawng amah hi Sente zong ina i Malaysia bang hi leh, Malaysia khawng kei bang ka theih sunsun hi, Philippines khawng a pastor te, Australia pastor te, Singapore pastor te bang hi leh amau kupai company vive nei e. Company bekbek nei ina tua i cianga amau khasum tawh buai nawn lo ina Pasian na pen awl tak le mazang tak a sem thei e. Tua i cianga i siaten zong a diak ina ei mi guk bangin na sem, innkuan mi giat sunga mi guk bangin na sem pen kham zo lo hi leh i siate zong pen mihing mah hi a maw taw. Tua i ciang ina a nasep nop khawng uh zong sem ding ina sia ko hong huh ning ei. Tukal na siate an va puaksak nei ci khawng hi leh pen tua na kidom to leng bangzah ta nuam zaw lai ding maw. Kei muhna maw. Ina tua kha zong mu ina Australia bang hi leh siate bang hi leh amau pastor te bang hi leh hi nai gapsep i ci maw, ko bel gapsep cina nai lungan. Tuate bang gam sunga tai 300 tai 400 na cing ci e. Khuasung pana ina amau a hun zat ding cianga a biakinn uh a pai hi hiat ci e. Singkung ai cianga mehte mehga ai cianga pen Pasian deihna zaw la kituak mahmah. Sum la lut mahmah. Ai cia pawlpi lungsim siang taka pen Pasian thu gen thei e. Tun ei zong khamtung a pen Pasian thu nungta pe nuam mahmah. Ai hanga study hun ding om lo maw ta. Tua cianga i tha mahmah om dinga bang i nek i dawn mahmah hong pe lo ai cianga pen i tute na leng zong pen i piak ding an takpi i sung pana zong i mutcim kei le i thugen nop lo hi maw. Tua mong a tha om lo hi cianga an taktakpi zong pen i piak ding pen hong haksa maw. Tua hi cianga hite bang zong kei mimal muhna mongmong maw. Ina kei zong tua bel ka lunggulh ngeungau le ka vei mahmah khat ci ni. Tua hi cianga pastor te bangin a cian bang hong dong leh ci ni kei theih sunsun maw. Ken ka theih kei le zong midang nuai nina tuate tawh kimu leu cin a kipan maw. Tua ciangin tuate sem leu cin. Gentehna Kawlpi bang hi leh organic farm khawng hi leu cin maw. A ne zo ding om ta hi ciangin ah pastor na nasep kawm nang sep kul lo na mi semsak ding cial ding in ah hi, mehte mehga pen ek lei pa vet lo in hih le cin zong a ne zo om ding hi. Zingsang simin tua dan a kipan maw. Kei bang vei pha deuh ci ni. Ina bang a tua teng gen khang op kei ma thei lo. Thupi lo mah ciang. Amah pastor te cih pen cih taka i zawn luat cianga maw. Gentehna mun khat a cina khat om ding a thu i va ngetsak kei pen lungdam mahmah e maw. A hiang thu i ngetsak khit ciang ip sung pan 5000 laidal khat bang dok in a maw, 10,000 lai khat bang hiau niangtui na, niangtui na na dawn vo. Ci leng pen tampi a nuam tuam in. A thu bek lian pen khat vei a let tuih ciah lohna mun om thei mah e. Tua ciang nei zek pian mah leng bel lem ding hi a ci mah e kei bang maw. I zawn luat pen bel Pasian in i zawn i hau a bel hong zang, hong zatna bel a tuamtuak om e. A hiang tua tungtawnin a zawng lawlawmlawm kei in a cimawh dong tuak khat i muh khak le zong a sum a pai ip sung zong sawk zo ding mata. Tua bel a kisam mahmah hi pastor te sungah. Tua ciangah nidang lai dana i tui i ngaihsutna ci ding hiam maw, Pasian nasem hih le pen gen thei ding haksa ding, nidang a ten zong kolkhih khaubulh thuak hi, an nek gilkial dangtakna thuak hi, zita tawh kikhen hi cih ngaihsutna pen hong lutlut lua in maw. Tua in pen mipi lungsim hong luah lua i ciangah tua in a tua dan hong omsak in a hiang tu hun a ding bel ahi thei nawn ngiat lo, pastor zong a hauh kul ta mata. I hau veva kei zong in a mi huh liang ding sena bel om kei leng a nuam ding hi cih bang khat bel kei bang ka ngaihsutna sung lut peuhmah tua nang in hong cihna tungtawn in maw sia. Hi peuhmah hi. Mailam a bang bel hi, bang ci ding hi a, hanciam toto zo leng maw, hanciam toto zo leng bel ahi lua hi na. Khatvei ciangah i haksat mahmah hun ciangah pen thu hong ngetsak ngei cih pen, thu hong ngetsak i ngei cih kammal i zak pen lungdam lua i maw, i ciangah i lungsim zong om lo sam lua i ve, i haksat taktak ciangah pen sum i haksat taktak ciang sum mah a kilunggulh hi mawk in maw. A thu bang ngen lo phial din a sum bang tawh huh zo zo leng cih bang piang khawng zong bang ci a kial lak hun zong a manlan zawk hun om thei maw. A limal pen leitung i ciangah a limal pen zong kisam maw, i nuntakna dingah zong. Ina kei bang ka pom mahmah khat ci ni, Paul na leng in zong a gen ci ni maw. Ina kei theih sunsun ci ni. A Lai Siangtho siate mai khawng a Lai Siangtho i gen ciang zong nop kei ina. Ina Paul in bang hi leh, ka nuntak sungin mede, tuni a, bang ci ding hi a, ama nasepte ci ni, a nuntak nadingah pen ka nuntak nading in a bang ci ding hi a, ka khut mah tawh na sem in a, a kipan mede ka kisuan loh nading in a, ka nuntak nading ka khut mah tawh na ka sem hi. Tua ahih manin kei kisuang nading nei keng ci maw. Ina i thu um mi, mi masate zong pen na mah na sem tangtang uh. Tua nasep Paul bang hi leh puanbuk khui hi ta gial ina, tua tawh nungta hi ina. Tua lo zong a sep ding tam, a sep tampi om ding ci ni. Ina thu um lo mite bang ina Paul om kei le Christian om kei inteh a ci liang e bang. Bang ci leh Paul i gelh lai teng hanga thu um mi pen a kibehlap hi ci e. Ahih ciangah tua zah ding khat pa i, bang a le i nungzuipi pa na leng in zong ka nuntak nading, ka kisuan loh nading ina keimah ka khut tawh na ka sem hi ci ahih ciangin a bel na bel sep ding mah in ngaihsun ing maw. Ngaihsun ing kei bang. Tua lam zong kei zong vei lo zel kai cianga kikum kha zel e. Amah ei khiang pen denai cih dana pastor hi le pastor sem lian ding cih pen i tui khawng lut lua in maw. A inn lak vang a biakna pastor nasep pen a koi ciang hiam cih zong bel a pastor ten zong bel ko lam pan ka tel khit lohna zong om in cin. A lo kho lo ding, a sing pua lo ding, a sum zong lo ding cih lam vive kituat lo kha maw. Hang Lai Siangtho sung i et takte zei Topa Jesu in sum thu nak gen mahmah leuleu maw. Tua ciang i deih luatna pana kifawl thei hi bek ina sum pen deih lo ding hi lo, sem lo, bawl lo ding lo, sem ding, bawl ding, zong ding, sum deih ding. Hi maw, tampi khol ding hi lai maw. Talent thu khawng na na gen mata. Cih dan. A met bawl thei lote bang laksak hi lai. Laksak hi lai. Laksak ina. Tua tawh kisai bang kei bang sibuai tintan bang ka piak ciang ka gen zel ina. Tua tek bang hi leh ka KMS te bang tintan pia leng khuapihte ci ni, khuapihte phailengte bang pai thei zel ina amau zong hi video khawng mu khat a bel thei lo ma. Ina bang hiam cih leh kei bang ka gen thei zel. Lai Siangtho sungah a nei lote kiang pan a neih sunsun kilaksak ding, a neite mah le kipiak beh ding hi a cih pen. No tua le tun Tedim ah Thang Singte maw, Pa Thang Singte. No sang hau zaw hi lo maw, bang piapia nai vua na sung uh. Bang va kholh to nai vua. Mah le. Ina khatvei cianga pen dengai cih dana i met bawl theih kei peuhmah le ei kiangah pek kha zong a cian lo ding na hi maw. I neih sunsun kilak mangsak. Tua pen Pasian kammal hi ina. A met bawl thei lote zong laksak, a gah lote bang khul hi lai maw. Ina Pasian in pen Topa i to i biak Topa Jesu na gawn in zong pen aman kum 30 ciang pen letama mah na sem ci ni. khut mah tawh na nasem ngiatngiat. Ina ama mission sep taktak pen kum 3 sung bek. Ina tua sungah zong Jesu ina bang sem pen a tamai tawh a theiten kan leng tampi tak sem kha lai ding ci ni. Ina i gen nopna ah bang ci ding ia, na mai sep tangtang ding ciangin ding a ka phawk vat khat pen, hih tengah bel kei pau ding a kilawm tam bel thei keng ina, a hiang ina kei kanna le maw, hih tamai thu le hih i Lai Siangtho thu ka kanna tungtawn a kei theih sonson ci ni. Ina tua i gen ciangin kei thugen ma na ci hi khang in mare. Ina nidang a Lai Siangtho sungah pen sawm a khat biakinn a an kipiate pen Levi te nek hi ven maw, siampi te nek hi ina. Tua pen siampi te ina a bang ci ding a sep tang a, a bang a sep tang hi lo na, mipite ina a sep tang a Pasian tungah a mawhna teng uh a sut kul den, a hih ding khempeuh pen Pasian tawh la kizop kul den, a hih ding khempeuh pen amau hih kul lo, amau na sem hi le thei mipi in. Tua tang a pen siampite nisima mawhna sutsak uh, nisima Pasian mah tawh na kizom, meihal biakpiakna na pia ngekngek a ciah tuate a dinga a sawm a khat pen tua Levi te kipia hi na, nek dinga kipia hi na. A hiang a i mite sung kei del ciang a pen sawm a khat pen biakinn lamna khawng kizang zaw ci ni. Hi na, a hiang a biakinn i Lai Siangtho sung bangin leng biakinn lam nading ina maw, biakinn lam nading ina pawlpi mite, mipite kikhon ina a neihsa teng sung khen val lai hi ci. Sawm a khat pan zang hi peuhmah lo. Hih bang ci ding hi a, Lai Siangtho sunga hih a cil maw, a ut i tawh a ti a kipan maw, tuate a pai lo ina. Bang ci ding hi a, amau neihsa sung pana a sukkhiat uh tawh biakinn khawng na lam uh. Ina sawm a khat pen Levi te kiangah tungin a Topa a nek hi na, tua hi le bel. Tua danin zui zo hi leng bel i khamtung zong pen, i siate zong pen, amau zong tute hong it mahmah ding a ci dan a, a na khat, a dam lo khat om le, amau dam lo pipi nunga a dam lo khat om le pen a kiveh vauvau mede. Kipai hi na, tua hi na, tua dan hi zo le zong pen lungkimuai mahmah dingin mu ing. Hi na, zong i siate zong bang ci ding a le, ei i muhna, sum le pai deih lua i muhna tungtawn panin ah zong, amau zong sum le pai deih lua hi lo a, nuntakna hong nuam zaw le zong tua i kimuhkhelhnate khawng tampi a kam tam maw. Tua bel kei ka knowledge khat ci ni, hih tamai ka simna le hih Lai Siangtho, hih Bible study khawng ka zakna tungtawn a, hong kigenna tungtawn a maw. Hih theologian a kipanin ah hih nidang a Jew te i tua hun lai a, Topa Jesu te hun lai a, Mosi te hun lai a ci a, i Lai Siangtho sung ahi lo. Amau i tamai te i a gelhte tua tungtawn pana kei i theih teng a, bang ci ding ia, hong hawmsawn le hong kuppih hi pong e sia. Ina, kei muhna maw. Ina, lungdam ei sia. Ina tua le Pasian nasepna sungah haksa na sak penpen maw. Haksa na sak penpen, na puaklah penpen ci ni. Pasian lenggah huan sungah bang hang cih leh hih tengah mihing cih pen leitung ahih ciangah i biak Topa Jesu in lengin zong haksatna hong thuak ci ni. Haksatna om lo hi peuhmah lo ina, ei thu-um mite in haksatna a kizo hi zaw bek ina, haksatna om limlim. Tua sungah, na tua haksatnate sungah haksa na sak penpen a kigen theite lakah mede. Tua a bang a le, tua khat hong hawmsawn lecin ci khat maw. Tua khat. Pasian nasep sungna sungah haksa sak pen maw. Haksatna bel mi kimin i tuah i neih ci ni na. A diakin ei Zomi tapidawte sungah pen i innkuan sung pan a dena Lai Siangtho sangkah pana i gen dan mah, i tate kinusia baih lua, i zi tate tawh kikhen baih lua in, i tate na nu le pate hong it zah dinga, hong ngaih laitaka nu le pan kidon kha lo mata. Taten zong nu le pa ngaih laitak kidon kha lo, na sang sum ding, nang sang ciah ta maw, sang va pai ta in cia i kitangsapnate a hun laitaka kipia kha lo. Ina, tua bang dana tate hong khantoh tak cianga siate zong ngai lo lo mata. Pastorte zong ngai lo lo. Ta ciangin ah, nu le pa zong ngai lo khol lo maw. Tua dana i khualam panin a khangto tam sa in kei muhna maw. Tua cianga tua tui a khaw, tua mindset, tua ngaihsutna pen pawlpi sungah om tak cianga awlmawh kinei khol lo ve maw. I cihnopna, i bangkua sung panin ah tua ta le naute deihtakin hong kipan ta hen la hileh a nu le pa itna hong kham leh ci maw, a tomin ah tua hong kham hileh pen innkuan sung hong nuam ding, Innkuan sung hong nuam ei ci a nu a pa tawh nuamsa in ah. Pawlpi sungah om takte zong a, pawlpi sung zong nuam hong sa ding mata. Pawlpi sung nuam hong sa ei ci a, khual le tui zong nuam sa ding. Tua i cih nopna pen, tua innkuan sung pan a tua hakuat khat om khai tak ciang a, tua pen ei Zomite i tate pattahna pha deuh bang a, tua dan a kikhangto, a kona leng tua dan a khangto kha kai ciang a, mi hazatna, hehbaihna, thangpaihna cihte om den in. Tua dan a thu hoih, thupha khat gen hi leng zong, meeting sung bang a mata i gente na na, mi khat bang en a hoih di gen gen in a, khat pen in nang phial phei cih khong, a hehsa khut tum zia lam cih khong pen Zomi sungah tam. Kei pawlpi a gen hi tuan lo maw. Tua dan vive kitam Tapidawte sungah. Tua pen a hang i kankan tak ciang a, thakhat thu a bawl pah theih ding nam hi lo. Ya, hun lai pek a kipan hin. Minam dang sung bel om kente ciang Zomi sung a tam zaw pen. Tua piahtana haksa sa mahmah tua maw. Haksa ka sak pen pen. Tua hi ciah bang hang i pawlpi sung hih pa nuak baih, hih pa khasia baih i cih tak ciang a, thu ngetnget sak a va mai et kei, det kei zong lah lem lo maw. A hiang a thu kankan le ya lai pek a kipan hi na. Tua dan a ngaihsutna nu le pa itna kham lo a pawlpi sung a hon khat tawh i kihon khak lo, tua haksa sa pen ing. Mi a bel, mi in bel tua dan in hong gen diam bel thei keng in maw. Tua len bel hi lua ye. Trauma ci ding hiam maw. Hi a neu pan a hong puak toh khat uh pen. Tua lai in pen bangmah kithei lo napi in a, a let ciang a pen gentehna in a itna kham lo khat pen, itna thu khawng ai kei leh bang lo khat kigen leh pen amah thang paipai. Thang paipai, he, thakhat a khut tum zial lian. He lian. Puak kham hi lai. Puak kham. Tua ciang a tuate pen siang gen leng, ko Mangte in a unconcept le concept a cih mah dai. Tihseih le mat tihseih. A kithei lo lungsim, a kithei lungsim le a kithei lo lungsim. Tuate gel sungah pen ding a cin a, a neu lai pan a a puak tohtoh uh khat pen a gol ciang a pen. Tua pen, amau zong khut tum zial ning ciang ngaihsun lo napi in a, a si a sa sungah pen, a sawl khat om ta e. Hehna sa, thangpaihna sa, thangpaihna sa om gige. Gentehna in a tua bang hi leh kei bang na ka sak mahmah pen, nu le pate in a tate i pattah ciang a pen i kammal zatte sungah tua ding a i gen tawh kizom in a sia. Tan 10 na zawh kei uh leh mi suak lo ding na hi uh, mi bal lo ding na hi uh cih pen i tate i deihsak luat man a pen i tate pen i hilh ai ve maw. Ai nga tua i a cuset pen bang hiam cih leh tan 10 ong ong lo ngei e. Ong ong lo ciang a bang ci hiam cih leh amah bangmah a kituat nawn lo. Tua bek hi lo, tua tawh om le pha dawm lai. A lawm a gual tawh ong kithuah in a, tan 10 ong tawh ong kithuah ciang a amah le amah pen bangmah hi zo nawn lo, lungsim pen ong pua lian. In a, thu khat peuhpeuh kigen le pilna thu, laitan thu kigen le amah pen a lulua a thangpai ta. A lehlam a pang. A lehlam a pang ta. Kipilsak siu ca. Kipan mede. Kipilsak siu ca. Ci om in a tua kilemna om na lo. Tua in a, ding a i ci, tu le tua a piang tawm ahi hangin a hi pen, ding a trauma a puak hi in a. Nidang pek pan a, a neu tung pan a, a kipattah zia teng pen, bang ci ding hia. Meima bang hi leh sungah pen na sia mahmah ta. A hiang a kum 4 kum 5 ciang a tungah hong suakkhia pan. A tua tungah bel suakkhia pai lo i ciang maw. Tua tawh kibang sai. Tua i ciang a bel, ding a i ci, ei mi sungah pen tua bek hi lo tun Malaysia bang ko mai lamah ka topic khat uh pen, Malaysia pen, zi nei tungte, ci ni. Nau nen neite ci ni maw. Kum 1 panin a kum 5 kikal, ai kei le kum 1 panin kum 10 kikal ta nei khin a, innkuan nuntak haksat man a Malay zinte bang hi leh, a tate in ding a i gen lian, itna kham lo. A pa in zong a khangcin khit ciang a, a tate kiang pan itna ngah nawn lo. Tua a hiang a ki-it lo maw le ci leng, ki-it mah. In a, a pa in zong a hopih ding dan lem lo. A ta in lah a khangcing ta i ciang hopih ding pen nop nawn lo. Tua le tua a paisate bel phamawh kei in a, kei bang ka khangno pi, i khangno lai si dek lin hanciam lel ni. Sum i nei kei zong masuan khat bek muh sawm ni. Sum pen phamawh lo. Masuan khat hi teng pai ni ngei cih khat om in a, tua hi peuhmah tua khit ciangin a zi bang nei thei hi leng. Tua le pen i zi i tate tawh a dika pen kum 7, World Vision te kha ahi ciang a kum 7 kum 8 ciang, a dika kum 5 ciang bang pen naupang khat in pen a theih ding zah, 100 ah 50 bang thei ta ci ciang a. A suah panin a kum 8 ciang ciang bang pen i tate khanpih in a tua ciang i zin zong phamawh lo. Tua kikal bek i zat ding bek le i masuan ding bek gel, i gel khit ciangin a zi nei leng a ci lai ka bek. Kei zong bel mai lo mun ding thei lo maw. Tua hi leh tuang i pai i pan leh hih ding a i puakte pen hong bei pan ding. Bei pan ding. Bang ci itna ngah lo khat pen, siang gen leng, ei zong na khat in a, Kei bang zong ka pa pen Mali pen pai baih i ciang a, ken zong ka pa itna ngah lo. A hiang a ka pa in zong pen hong ciah khit ciang ko la khang cing ta. Kihopih ding hong a haksa mahmah e. Amah zong lungkim mahmah ding thei. Ei zong lungkim mahmah hiang kihopihna lem lo. Tua ciang a gentehna in ah amah zong hong it ding hong ci nuam mahmah ding. Ei zong ci nuam mahmah. A hiang hong khak kha dong a tua pen. Tua hi ve piahtana taktak. Tua pen ka theih theih ciang a, khang cing ciang a pen bang hiam cih leh, aw, sum le pai sangin ah innkuan khawng pen i nei a i nei kei zong bangzah taka a thupina maw. Hih tengah Teizangte pen thupi sa mahmah ing. Ko bang Teizang kual ah, Teizang kawm ah khang kai ciang maw, hih innsap bangmah nei lo. Innsap in a pa pen singtang vai kei le payan kuan hi lel. Ai kei le pimpi lam khawng ah sing khawng va po. A tate khanpih in ah bangmah nei lo napi in ah kum 20, kum 30, a pa kum 50 pha ta, a ta pen 25 bang pha. Ciamnuih bawl liahliah thei. Tua pen i khang cin ciang tua hi i lunggulh pen. Tua bek kilamin a sum le paite phamawh nawn vet lo. En hauhna i cih pen a sum a pai bek hauhna sa in maw. Amau lungsim lamah a na hau mahmah mawk suak ai ve tua innkuan sung a maw. Tua pen vai khat leng gel thei ziau e amau. Tu nei pen bang vai khat gel ding hi leng zong amau zong kuppih nuam, kuppih ngam lo. Ena tua pen kei bang hi leh tua i ciang a hih ka project uh hih Viva Podcast a bang hi leh ka ngelna khat om a mai lamah ei khangthakte a dingin ah bang kiginhuai hiam maw. Ena kei bang hi leh kei mimal ka tuak ai ciang maw. Ena kigenpih thei pai ding maw. Tua dan hi na. Nau sungah a ki-it hi lo, a ki-it lo hi lo napi in ah ki-it pipi na leng pen kihopih ngam lo, kihopih thei lo cih pen ding a i cih. Sum le pai pen nambat khat ah ahih te hangin ah sum le pai tawh a kiphisian thei lo nam tampi na om e. Sum le pai bek a kideih pen hi mah. A hiang sum le pai lo tawh, sum le pai bek tawh na khempeuh na piang khin lo. Ina, i hun mene, i hun i piakna pen bangzah ta na manpha. Ina, kei bang tua bel ka veng ka pamte tawh ka et uh ciangin ah inn zong kinei mah e, neih lam zong kinei mah e. A hiangin ah i khangcing khit ciang, 20 khong ka val khit ciang i tua pen ka lungsim zong ka po mahmah khat maw. Ina, aw, sum le pai sangin ah khang khat mah le khan khat nuntak sung pen nui litlit a, pau litlit a, tua kan bang om ding. Tua i nuih litlit kawmin i si zongin ah bang ei a ding kisik nading om maw. Tua pen bek lunggulh mawk kai ve. Ahi lua. Hauhna nam khat a hau hi ta hi lawmte pen maw. Tua pen a kipha lo hi mawk kai ve tua taka. Tua a haksatna na cihna sungah bel kei bang bel tua pen ei bek maw ci leng. Dangai ci, ya ka lawmpa maw, ya ko innkuan sung lel ka ca hong kigen lel na, ya ka postcard, ya bang a, bang sia da, i ka production a, ka lawm Kham bang hi leng amah hong tua dan mah, a pa zong na zin baih ciang a. Tua mai haksa ka sak ciang mah. Ina, hi dan vive na hi ding hi mawk ai ve, Kham lam bang ket ciang mah. A tam zaw tua i pawlpi sungah tua hi mawk hi ve. Tua pen i zingvai, i nitakvai pen innkuan sungah kihawm thei nawn lo, pawl sungah kihawm thei nawn lo, beh le phung sungah kihawm thei nawn lo, unau takpi zong kiho thei nawn lo. Tua i a cuset taktak pen i khangno lai-a i kigin dingte i kigin lo mah de. Tua pen Lai Siangtho sung zong bang ci ding i a, bang hi mah paunak sungah pen. I nek ding, i tak, i ni lo ding, kicin khit teh zi nei pan ding, zi nei pan ding cih khat pen. Lai Siangtho pen khatvei ciangin en Pasian thu, zan a zong Sia Singpi a cih khat tawh kikum in ah. Ei mite in pen, ci a man, ei mite in Lai Siangtho pen gupkhiatna thugen ding, gupkhiatna thubu bek a ngaihsun hi ve ang aw. Pasian in ah nuntak nading zong hong hilhna hi ve aw. A bang, nuntak nading gen leng Lai Siangtho kituak lo ci, a hiang a tua i gen teng zong Lai Siangtho sung mah i lak hi a mah de. Ci a kipan kigen kei kong kikum kei in ah. I sum zon zia ding, i sum zek zia ding, i pau zia ding, i gamtat luhiak zia ding. Nau sungah a tawptawpna i dai len ding leng zong hit mawk ei ve Lai Siangtho sungah. Tui dawn dan ding na leng bang maw tawh, hih Caleb te ci ni, a tui dawnna pan a gal bang kiteel ci khong maw. Tui dawn a. Ha. Gideon te pawl. Tua hi in ah, i gen lo a pen Lai Siangtho in nuntak nading zong hi in ah, tuate bang pen, mailam a hanciam zo leng zong ei mi sungah hih tampi i khangto tam cih maw. Kei mimal muhna ci ni. Hi pek mai. Tua le sia, i Mali nungzin sungin ci ni. Ei Khamtung lam i pastor nasepna mah le, lengkah vuan a nasepna le, Malaysia nong tun ciangin zong, Mali bang hi leh, bangci ding hiam, pawlpi omsa sungah ei a kilut hi peuhmah lo a, i minam pau mah tawh biakpiakna nop ding ci-a mah de gelna tawh pawlpi kihong ci ni, pawlpi kiphuan in ah hih tengah ahi thei bangin ah minamte Pasian thu nungta tawh pattahna sungah mah de, Kawlgam ah zong en a kipattah hi a mah de, Pasian thu sung mah a kitonkhawm hi a, hih tengah zong lenggah huan mah nasem zong i mipihte tampi om in ah tuate i nasep zia ci ni. Kawlgam a Pasian lenggah huan sungah nasemte le Malaysia lenggah huan nasemte i nasep kiban loh zia le mah de. Koi hoih zaw e, Kawlgam a hoih zaw e, Malaysia hoih zaw e, Malaysia te bel tua ci e, Kawlgam a tua ci e, cih hi lo zaw in ah. A kilamdan zia khat nang i muhna khat hong hawmsawn thei la cin u lai ung e. Kei muhna cin in maw. Zong a mi zong hong en le tua dan hi kei zaw a ci zong a min ci mimal muhna i te i gen khelh khak le zong maisak uh hen la. Kawlgam a Pasian nasepna tawh kisai pen amah pawlpi a dingsa maw. Pawlpi kip, inn kip, lo kip tawh a kiom hi na. A baih lamin gen leng pen a baih mahmah cih ding hi. Bang hang hiam cih leh i sia ding khawngte pen pawlpi in deih in ah kipawlna AG sung bang i leh, a section ah cih dan maw. A section ah a DC ah cih dan. Tuiphum sung bang i leh local panin ah sia khawk ah, tua ten association ah, convention ah cih dan a pai toto hi. Nasepna khat pen i cin le i cin loh thu khat in tua a bawng sung khat ah i lut le pen a pai dan khat tawh pongman a pai ngeingei thei ta. Ei Malaysia kong muh takte pen ei mite i kial luatna hang tawh hi ding in ah, i siate khawng in hong gen takte ei Zomite dim kampau pen 25000 kim bang pha in te ci. Pawlpi pen pawlpi 40 val om ding hi ci na gen. Tua sungah a diak in ah siate pen zahtak ing. Bang hang hiam cih leh, inn pana hoih mahmah ei, pha mahmah ei ci-a a vat pai om mah bangin ah tua dan zong, tua dan ahi khol lo a hon khat mata. Inn lam panin ah nute i cih dan zong la thakhat a mang lian thei khol lo te pawl zong hon khat va tung ding ahi ci a. Minam kim kikaihkhopna lian hi na. Pawlpi khat sungah pen a active mahmah zong Pasian thu lam hon khat na om ding. A ciang a hit thei mahmah lo zong hon khat tua teng laka nasem ahih manin ah siate zong zahtak mahmah hi. Tua ciangin ah nat le sat khat om le pen, UN card khawng a tawisate khawng cih dan, laibu a tawisate khawng cih dan, zato khawng a kau cianga zong lem zaw deuh maw. Tua lote pen laibu khawng i tawi kei a le zatopi khawng bangah zong haksa i ngamdang mi suak i tak cia thakhat thua zong baih lo thei ding. Tua kawmkalpi mah a, tua i haksat ni, i dah ni a, Malaysia pana i kipawlna na in a mata, tua ten hamsa tanga ong van pen tua zong a ministry Pasian nasepna lianpi khat hi te ci na ngaihsun ing. Tua ciang ka gen beh nop lai a bang om hiam cih leh, Malaysia pen mimal ci khang in ah kei bangkua sung le kei unau tanaute sungah ka phut khak ka muh khak bel pawlkhat in bang hiam cih leh, zi zong a hun lo phat lo khat a pawlkhat na na nei ziau mata. Tuate pasal zong hun lo phat lo khat a pawlkhat na na nei ziau in ah. Kei bang kei midang bel ngen ngam keng in kei tanau nai huai te ke. Tua le boih nang pasal zong ding, zi zong ding a pai maw le ci thei ing. Zi deih lo hi lo, pasal deih lo hi lo, Pasian hong piak le nak neih lo ding. Ei pen sum zong ding a pai hiang maw. Tua manin ah ei pen mi nasem a om hi na. Zi nei a tai neih mawk le nidang in nai khat nai sep le zi nei tai neih te nai thum nai sep kul ding hi. Ci na. Ka cih nopna tua pen i inn i ngam i lei hi lo pah phot i om nai khawl nan cin lo ahih cianga tua pen hong kitengna pen zing a thai cianga na na kiteng lo kik cih dan. Tua pen na na tam mahmah mawk ahih tak cianga tuate sungah pen hih mimal i manphatna, innkuan i manphatna, Pasian in kei zi ding taktak mah hong pia hiam, kei pasal ding taktak mah hong pia hiam, hong koih hiam cia thu ngen ngen a sit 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 a, tua takte nei pan hi leng hoih ding hi. Hi taka sum om ta cia numei khat tawh kikhawl vat a, pai om ta cia pasal khat tawh kikhawl pak a i hih pen i khangtawna dinga mate siatna lianpi hong piang dingin, nidang ciang zi nei leng pasal nei leng tua in hong subuai kik mawk ding ahih takte hih pen deih taka ngen kul ding hi. Ci na innkuan i thupitna, mimal ngiat Pasian in manpha hi cia hong bawlna thu, mimal manphatna ngiat pen i gen kul ding hi. Singkung lopa khat pen manpha sa pa, Pasian mihing pen manpha naksak lo mahmah ding ahih manin ah tua pen nakpi tak gen kul ding. Innkuan zong Pasian thupi sa mahmah hi. Ganhing bang dana om ding hi lo hi cih pen mimal khat len i telkhial ahi zongin ah Malaysia tua pen nakpi tak gen, bang hang hiam cih leh it ka hih manin maw, innkuan thupi mahmah ahih manin tua gen nuam ing. Hi na, mihing pen Pasian in innkuan i cih pen Pawlpi sangah zong sianggen ni inah Lai Siangtho te piang masa zaw lai maw. Innkuan pen nak thupit sak mahmah. A letthat masa zong amah mah hi pah man hoih sa ciah man letthat inah. Maw. Na lamdang a bawl tak teng Kana khua mopawi ci inah kitenna mah Pasian thupha pia hi ciah. I kitenpih hoih tak mah khang tawn a i tulpih ding mah zong hi ding. Khedap bang a laih thimthum, puan bang a laih thimthum cihte peuhmah pen. Tunin ka mipih, ka sappih ten hi peuhmah pen kidawm a limpha tak a ngaihsun ding. Pasian thupha hong piak ciang innkuan mah pan hong pia ding hi mawk ahi takte. I thatang han lai in sum le pai zong a, tunin thalawh thei tang kei lemtang cia. Koi tak a numei om hiam? Koi tak a tangval om hiam cia. Ganhing bang dan a vakzau a zi nei a pasal neih mawk ding hi het lo hi. Hong kham hi lo hi cih mata. Tua khang keng tua cia innkuan thu pen nak thupit lua hi. Cih tua kei tua sungkom a ka muh vatna ci ni maw sia. Tua khat tha. Dau deng a cih le innkuan i manphatna pen dau lo ta. Nge dau lo ta. Dau lo ta. Dau lo ta. Hi ei, lungdam ei sia. Ina deng a na cih tua bang ci ding ia, kibal loh zia maw. Malia te bang hi leh tua na gen ngei a pen, siate bang hi leh bang ci ding ia, ol tuan lo ding maw, ol tuan lo ding ina. Mi kibang lo teng, khua kibang lo. Pil zong om ve, a hai zong om ve. Sianggen ni a hai ci ciang ina kihai bawl nai lo maw. Lai thei om ve, lai thei lo om ve. Ciang ina a lungduai le, a lungduai om ve, a sintom om ve maw. Tua teng khempeuh pen tua ciang ina ei kham lam bang hi leh khua khat le khua khat pen i ngeina kibang lo lai. I culture kibang lo lai cia tua teng khempeuh pen gawm tawh a, khuasung khat pat a khang ne, khang pawlpi ne leng zong cidam ding haksa mahmah buang ahih ciang ina mare. Khua khat sung pan a lei khat pan a piangte ne leng i an nek ne leng a pianna kibang. Tuate zong i cidam ding haksa mahmah hi leh. Hih pan a lei tuamtuam pan a pai ina bawl khawm pen i dam ding zong haksa ci ni. Ina tua sunga nasem siate zong kei zong zahtak huai mahmah maw, zahtak huai mahmah ina i siate zong i panpih siam a i siam ding pen i siate zong a tel kei le zong, aw, aman tel lo hiam a de. Sia thungetna khawng tawh i phawk zawk ding pen gensiat lam sang hi mare. Thungetna khawng a phang zaw leng maw. Tua le kei zong a bang ci ding a le i siapa pausak lon kei hong pau kha zel na maw. Sorry mahmah i cina. Tua ciang ina i kong dot nop beh khat ah, Pasian nasepna zong haksa mahmah napin na lungkim ngeungauna. Tua ina hong khosak ai kei leh Pasian nasepna lengkah uan, Pasian tuuhuang sung, a lengkah uan sungah ka sepna sungah haksatna om mah ahi hangin ah kei hong lungkimsak leh ka lungkim ngeungauna maw. Na hong lungkimsak penpen bang hi ding hiam ci maw. Dong dam lai ngei. Amah nambat khatna bel Pasian na khempeuh a neipa, na khempeuh a theipa Pasian mate. Tua i hong sawl khat pen mate. Tua i ama siman keng sungah kihel, heuh ci mawk ni mate. Tua sungah kihel a kiu khat pana kipang kha, ama project sungah kiom kha cih pen. Tua in thang dim den. Tua ciangah dena cih dana, mihing pen kei bang tutung ka message bang pen mi lungkia tam lo mahmah de cia, Pasian nang it hi cih pen ka thulu ai ve kong inn pana ka ken maw. Tua in mihing pen i manphatna i tel ding nak thupit lo mahmah. Pasian in singkung lopa nate bawl in a hoih hi, hi lian. Hoih a sak loh khat zong om lo mata. Tua hoih hi. Mihing minu mipa hong bawl cia hoih mahmah hi. Hi mawk ai cia. E kei Pasian hong bawl hoih mahmah a cihte lak a pa hi nga. Hi mawk tai ve. Tua in thang dim den. Tua cia tua Pasian in hong sawl na sem pastor sep man a lungkim cia. Pasian in na hong sawl in a gentehna in. Ai tua innkuan thu ahi zongin a, lungdamna gupkhiatna thu ahi zong i gen khat pen. Aw Pasian in hong sawl khat ken gen kha mawk kaih tak cianga cin. Tua dena i zawng khamna, i sinkham, i lungkhamna tampi om phial zong a. Kei Pasian in hong sawlna khat ken sem kha. Cin thang dim den. Hong tawldamsak den. Hong sawlpa hi, hong sawlpa kua hi a ci. Hong sawlpan kei pen bang hong mu. Tua hong sawl pen a thupi mahmah i cia ken tua gen kha cia. I gen khak ni nia. I tha dim den. Tun Pasian thupha tua cin Mali kom sung bang kigenteh pak leng. September ni 1, nipi masa, ni 8 ni, nipi nihna maw, 15 ni, zan ni, zan hal ni, 22, nipi khat a, hun nih vei ta zang ina. Zingan kine man ngei lo e. A yang, i gilkial lam zong kiphawk lo, tua i gen thu pen thu nungta thu manpha hi ci ina, hong dimsak, i taksa na leng, hong sawn hi mai veo. Pasian i lungdamna, i gen veve zong, A lungdamna cih ciang a gospel vive, hi a gupkhiatna vive hi tuan lo a mate, Pasian in koi hong gensak hiam, koi hong sawl hiam cia. Tua Pasian i kammal manpha khat i pulakna in tua in hong tawsawn thahatsak. Kei mimal i nuntakna sungah maw. Dengah i tua haksatnate na leng pen hong mangngilhsak zo. Hong mangngilhsak zo. Tua pen dengah i cih dan in ahih leh a taktak a lungdamna thu taktak hi mah kai maw tua pen. Lungdamna thu. Hong lungdamsak zo e, i gen lungdamna in zong ei na leng hong lungdamsak zo. Tua lian hi sia. Ina. Ha, hi peuhmah. Kul a sak, Pasian in kul a sak khat pen i va gen khak maw. Cih pen kilungdam. Ei hong lungdamsak, ei hong thahatsak. Tua leh i thugen zong sau to pianpian ta in a hiang ina, siapa a na mahmah hang maw, a hiang ina tawmcik khat dong nuam lai hiang ina, Pasian nasem i cih ciang ina kuate hi ding maw? Tua khat zong Pasian nasem cih pen bel maw sia. Ken nidang ina Pasian nasem i cih pen a pulpit tungah Lai Siangtho tawi ah Hallelujah, praise the Lord i cih pen te bek Pasian nasem ka sak hun tampi tak om maw kei zong. A hiang tua ken Hallelujah, praise the Lord cia pulpit tungah Lai Siangtho thu ka gen theih nading ina a tomin a kitel mahmah ding gen leng. Biakinn ka tun ma ina kuama theih loh khatin biakinn sung na na hah a, mun na na phiat a, dailen buk zun bukte na na hah siang a, i dawn ding tuisik khat a na koihte pen tuate khawng zong Pasian nasem mahmah hi cih dan ina ken tel ing. Tua hi ta nidang i Zomite ngaihsutna sungah pen Pasian nasem ki-ut lo mahmah in a pulpit tungah Lai Siangtho tawi a thugen bek pen Pasian nasem kisa kha i cia. Huanthan bang sem kei ina, usi a za sih pipi khawng hin a pension a huanthan pana tawp ina Lai Siangtho hong tawi in pulpit tawh Pasian thugen ding kipan cih khawng pen. Tun ka ngaihsut kik teh, aw, aman tua lai ina tua a sep pen Pasian nasem ahih lam tel lo kha hi cih kha ka lungsim a phawk. Tuate ka ngaihsutna Kawl lakah zong kei them khat om kha ina, Kawlten pen a diak a i Zomite bel hong sim lo khol lo ci mawk ni maw. I tat i hek a kipan ei bel, ma bel lawmten hong ana man si ma si kan ma si hong ci hi uh hi na. Tua sungah ka phawk bang hong hiam cih leh, tua Kawlte lakah tua usi i za sih i cih, huanthan kumpi nasem ulian khawng na na om hen la, sang sia khat khawng na na om leh na na zahtak mahmah e. Tua tungtawn a na tampi kisem thei ding e maw. En tua pen, tua i huanthan nasep pen nusia ina a Lai Siangtho tawi ei kul e va gen sawm. Sesang. Tua hi ciah ka cih nopna ina, Pasian nasep i cih pen pastor hi a, Lai Siangtho tawi a pulpit tung stage tung i kah bekte Pasian nasem kihi lo ina, huanthan i sep kawmin, a lohtama i sep kawmin a kisem thei lua hi. Ahi zongin a hih pulpit tungah nasep i cih len pen Pasian nasepte hi bek lian lo ina, Pasian nasep tampi takte lak pan kiu khat a kipang hi bek hi. Cih khat mah tua ken tel ing. Kei ngaihsutna. Tua i genna tungtawn ina i hihna khempeuh pen Pasian nasep, Pasian nasep, Pasian minthan nading pen kisem thei lua. I hihna tua huanthan khatin zong a hihna pan, huanthan sepna pan Pasian na sem thei lua hi. Piara sem khatin zong na sem thei lua hi. Mi lohtama na sem khatin Pasian na sem thei lua hi cih maw. Tua pen Zomite ngaihsutna sungah tua pen hong lut sawt nai lo kei le kilawm sang kei muhna maw. Ko a siate sung mahmah zong tua ngaihsutna om. Hi peuhmah hi. Tun gentehna in Awng La bang pen boxing tum ina One Championship kimawl mate. Hong zawh ni-ah Pasian hehpihna ka phat hi, kam khat hong cih zeuh pen. Tua Lai Siangtho tawi a en tua stage tung thu va gen leng kuaman um ta dih lo dia maw. Tua ciang hih idol khua khatna va ngah ina cih khawng, Pasian min va phat kei cih khawng. Mi a en pen mi a teng a om hi na cih khawng mate. Tua bang dan a om hi. Tua kam khat hong pau zeuh pen Pasian nasepna hi lo ding hiam. Cih lamin kei bang la ing. Hi peuhmah hi. Pasian nasepna pen khatvei ciang en pulpit tung. Pulpit tung bek sak hai. A ding dingte bek sak hai na maw. Pulpit tung bang nasep i cih pen vaipuak hong kipia hi na. Tua ka vaipuakte ko hong sem hi maw. A tua bek Pasian nasep i cih le bel kina khel mahmah ding. A ci. Tua tawh kisam a Tedim a Bethel a BAG a Sia Muan Sum, World Vision a a sem pen. Tua in bang nunga ko kiangah tintan hong pia a gen pen. Kei pen ci ina, kei pen Pasian nasem zong hi keng, ahi hangin ah World Vision ah ken ci taktak in na sem maw. Tua dan, tua dan in ah ka nasepnate pen le ka hun zat ziate le ka gamtat ziate hong etna tawh kei nuai ah Kawlte kum 3 sung a om pen maw. Piangthak ci mawk ai ve. Pasian thu ka gen kei ci. Pasian thu gen. Ahi hang ka nasepnate le ka hihna teng a mu ciang piangthak in ah, kei sang bang Pasian thu hong hat mahmah ci. Cinopna bangci ding hia, a Mangpau bel thei kang, action is louder than speak a ci dan a maw. I gen sanga pen, i gamtatna pen hong ging ngaih zong gige i cianga tua pen. En pen tua pen thupi sa het lo e. Ina, i gamtatna pen a thupi zaw gige ina tua pen. Bangci ding hia, i sepna khempeuh dinga i ci, i hihna khempeuh pen Pasian nasepna na hi ina. Thu um mi khat ina tua ci, ci, tua hong muhna tua pen Pasian min zong a dai ziau thei. Ina. Amah kua hia, man bang biakna bia hia. Nang zong gen kul lo, mi pen nang i hihna tung tua kigen ding hi zaw lai maw. Amah pen tuate hi ve aw. Amah biak pen tuate hi ve aw cin. En Pasian nang i di cih sanga, mi zong i hihna tungtawn a, i hihna pen lamdang a i cia mi bang na kikum ina, i biak pa pen min nong na phat thei cin hi. Kei bang bel tua bel pom thei peuhmah tua zong ding a cin a i mite sungah hih thu hong lut zaw zong sawt nai lo cin hi. Pasian mi khang, mi khempeuh ina, a ding a i ci a pulpit tung mahmah zong a kiding nuam giat hiam. Tua khat zong nuam a kisa. Sianggen ni na sia a ki-ut. Thudot ut, ei mite pen thudot ki-ut ngiat. Thudot ki-ut ngiat tua ciangin ah, thudot ut ngiat bek lo a, a cian pia ut ngiat. Advice pia maw. Gentehna in ah mi khat a lutang na le, bang hang a na lutang na ci dong man lo. Ei, pala neu ci suk pah. Ai kei le, a mok siling neu a kipan. Khat peuhpeuh gen suk in ah, tua a hang kuaman dong lo. Ka gilna ci le, tua pen a gil a na pak zong hi thei. Ai kei le na mahmah zong hi thei. Tua pen daizin neu. Bang hang a na hia, nang ding bang ne na hia. A hang kuaman kan nawn lo. Ina, gentehna khangno kha zukham a va tuk in ah. Bang hang zukham, na mai zum lo maw va ci. Tua le hih pan bang hang zu dawn hia. A dong ciang va kan in ah, a tuinak va siangsak leng, hong pai kik dingte pen hong siang gelgel ding maw. Ina, kei bang, tua dan a mu behbeh lai maw. Ina, lungdam ei, sia hun nong piak ina. I thu kikup bang nuam ei, bang hang ci leh, khamtung tektek pan hi ciang a. Khualam mi tektek pan hi ina. Kei zong khuano khat ka hihna tawh maw. Kei zong laibung hihna tuni bang hi leh, hi thei leh bang. Mailam ah zong ka gelgel hi ina. A hiang i khuano pau pen, hi teng ah zong hong en om in ci ina. Khatvei ciang, a tel lo na om mawk. A tel lo na om ina, tua hi kei leh. Khuano pau mah in. Pau dim ka ci. Khuano pau mah in kiho leng zong bang ci. Hi zong mi in zong i khuano pau theihpih na kipan maw. Ka ngaihsun a. Tua tawh kisai leh, met bom lep pak ni na i Pasian thungetna, Pasian thugenna lam tua hi lo ina. Hih pau, ei mite bang i pau leng tua kibuai minam hi ciam maw. Tua tawh kisai nang muhna koi dan na mu a? Pau tawh kisai pen a tamzaw pau bel a Tedim pau cia kizat tak cianga bang cia ei a khuano lam khawngte hong bang cia mi lak khawngah gentehna in ah ei khuano sung bangah ngin cih khawng kitam zat maw. A Tedim pau le gin ci in ah ngin i cih pen a Tedim ten ngin hi kei gin hi hong cihsak se cianga tua pen kiheh in maw ei zong la heh in ah en tua pen i zat ei ve. Tua pen ko zat hi ve aw. Cin nih vei thum vei cih cianga la kitel khel gin hi cin amau bang nuihsan thei mawk ei ciam maw. Tua khat pana khat veve eimau zong la a tamzaw in tuang cih cianga peuh kizum ngaihsut kha thei in ah tua pen gin hi mah kiciang a taktak a bel khuano sung bel ngin mah cih dan maw. Tua dan in ah teleng in ah a taktakin bel Pasian hong piak i pil, ei teel zong ahi lo Pasian hong piak ei te bel a zumhuai het lo ahihna pen tua khat gen phapha nuam ing. Khat le khat ei mite mah hi tawh i buai lo in khat le khat kitheihpih ziau leng. Gentehna na khuano pau, khuano awkai ang pai ding. Bang ci. Aw, ei bang hi leh thungetna pen thungen ding pa, thugen ding pa zong pen thungen ding pa ci kizang. Ai tua hi cianga a awkai tawh ngen ding in ah hi pa khuano te maw ci hong telsiam ziau le zong. I pau khat le khat kitheihsak in ah i kizui kei zong tua hi le bel. A nuam mahmah ding. A nuam mahmah ding in mu ing. Ahi a pana bang cia force tawh i kikhin cia maw, tua pen pawlkhat kisa. Lam khat pana i a Tedim lam teng zong pawlkhat te a mi kim ahi lo hanga pawlkhat teng zong hong ciam nih nuam a ko bang Kawl ka pai tung a bang i hong kici e. Ina, bang cia khuano tekte i mana kikum ci nei sia. Ko pai di nam, ci nam ci khawng tua amau pen hong sin a e na man lo a hianga e pen hong sinna pen hong sin mawkmawk hi lo ina mipi lak khawng a ciam nuihna hong zang uh e. Tua cianga pen i gen lo hang pen i heh suak mawk e i pau e ciam maw. Tua khat hong thei. Tua khat in ah i pau khong zong hi ding a ci dan a, i pau le i ham khong a kipan mipi sung nasepna taktak a pen hih ciang na leng a pen kitelsiam zo leng i mipi khangto ding cihna tawh hi. Kei bang zong khuano pau pen mangngilh lo in siam ding, ahi hangin ah mipi in hong telsak zawk pen Tedim pau in ah kisin ning in ah, ahi hangin ah khuano khawng, laibung khawng, tuivial khawng, pimpih khawng, tuilang khawng a bel, phunom khawng a hong kisap ciang bel, tintan hih sipuai lam tawh kisai tintan hong pia, khuano pau si mah tawh gen e. In ah, ahi hang a Teizang kual ka pai ciang Teizang pau tawh pau maw, Teizang pau zong pau thei sam ka ciang a hi in ah. Tua dan in ah, ahi hang a ei mite limlim zong i pau khat pen ki-ultungsak e. A Teizang ten a Teizang bek ki-ultungsak, a khuano ten a khuano. Kei bang ka nite na leng in zong pen, nang na thungen teh khuano pau mah zang di. Mi pau khong kawmkawm kul lo. Ei mahmah zong ei a bek ki-ultungsak gige ciang a kilemna om ngiat lo maw. Tua hi mah. Tedim nai khawng ah ko zong ka pai uh ciang a, hiah Tamu lam khawng a sanggamte khat le nih in ah, Pasian thu na ngen ciang Tedim pau se teh, pau daipih nuam kei teng ci thei maw. Hi la bangmah na kithei lo cih dan hi. Tua dan ang telkhial zong om thei mah e. I kikholhpihte a i va zuih maw, dena cih dan a. Tedim lak om leng zong Tedim a i pau theih ding, Teizang lak i leng tua dan cih dan. A hoih penpen hi. Na nuam mahmah ve aw. Ko a Sihzang lak khawng bang, a Sihzang pa khawng bang pau suk leng zong a na nuam mahmah pai e maw. Niangtui hai khat bang kidawn lo thei cih dan a. Thei kicih sesa maw. Hi lua hi. Hoih takin a pau suk pah lel lel. Zahpihna hi ken, hoih tak pau leng bel a na hoih lua. Ei bel i kizahpih theih se mahmah bel tua bel a bang hi mawk hiam. Koi pan hong pai, kua bum tuak hiam cih lua hi mah. Kei bang Suangzang, tua na gen kisma Suangzang ka pai lai. Teizang pau lian an zan nih, sun nih, tintan pia kai ciam a. Nang a kuate na ci. Kuate um mawh na ci. Hei leite na zia le. Hei lei, hei lei hi ong ei kei, tua dan tua dan. Hei lei tua kibang maw ci, hei lei te hi ve tua ci aw ci. Hei lei hi lo khuanote. Nuai khuanote hong Teizang pau hi ci pau sei. Ci a kipan. Tua pen pi tekte ve. Kum 60, kum 70. Nuam mahmah in a bang hiam cih leh. I thu zong a ngai, a ngai zong a pen a zat ding om na lo ding ci mai ni. Ai nga. Hong sei uansa pah lian. Hong sei uansa. Pitek putekte thu ngai ding hong pai na hia. Mehteh mehgam mene beli amau khawhsa pana. Hong puasan kei bang van deih lo. Pawl hi lai ka ciang a pen van kihau ina. Cia kiban maw. Suang phei khawng zong tua dan mah. Na hi lua. Beli khawng. Kei bang van deih lo. Ngai pah lian. Kilamdang pah, nget dan kilamdang pah. Hong hopih dan maw. Va itsak thei leng bel tua hi ziau mah, baih mahmah. Ei bel tua lam hi lo, zo pahpah i cianga. Tua khatin hong buaisak hi mah. Hi ei sia. Tuni na hun tampi hong laksak ung ina. Huiva podcast a hun nong neih man lungdam mahmah ung ina. Tuni video ngin ta tunga mere. A kammal khat kammal nih gen nop om leh tawng gen sak in la mere. Tua ciang ken tawm hong gen lai ning tua tawh i hun a khawl bawl leng ua sia. Lungdam mahmah ei tuni na hiah Gracian maw. Kei zong hi Uiva cih pen ka zak patna hi na, Mali zong khatvei ka pai na hi pan ahih manin ah, hih bang phawk khak pen ama tungah lung nakpi takin a lungdam ing. Hih Siapang Gracian a kici pen naupang no khat hi na, pilna sangpi zong na na nei mata, Pasian thupha hong pia i gam a lei dingah Pasian sathau hong nilh mahmah khat in teh ci-in ah ka kiho phet in ah tel pah ing. A min ka zak hangin ah, a taktak a ka muh patna hi na, i gam i lei a ding nidangte hong tawisang, hong lamsang ding mi khat hi ci-in ah mu ing. Tua manin tuni in ah hih video hong en khempeuh a kuamah peuh in ah, hih Malaysia, singdangte gamah ci ni mate, pau kitheih lohna, biakna hong kibatpih beek loh khat ah hih banga tualbial thei a, khuapi laizang ah hih banga zum a na hon theih pen nakpi takin angtang hi a. Tuate mailam ah zong bangci ding a sep a sawmna hoih mahmah tampi tak om. Sipuai tawh kisai, sumzon paizon zia, innkuan sungvai, sinkham lungkham mite koici bangin ah, hihte koici phisian theih ding, lungsim natna a neite koici bangin ah, mate lungkiat natna a nei mite koici bangin ah domsang, hihte koici thoihdam thei ding cih tawh kisai siman keng tampi tak nei in ah, tuate khempeuh nei manin ah, tuni in ah hih video hong en kha khempeuh in ah zong thupha pia ngal panin ah, sum le pai tawh hih kei zo in ah thupha pia in ah, nidang tak ciangin ah i gam a lei a dingin ah Pasian sathau hong nilh ngiat, Pasian nasepna ministry pi khat hong suakto ding hi ci-in ah kei bang tuni in ah ka kha khat in tel mahmah in nakpi takin ah lungdam ing. Tuate, hih Malaysia om ahi zongin, mun tuamtuam pan a omte ahi zongin ah tha kipia ni. Kei zong ka kihel kha ki-angtang ing. Pasian it mahmah khat hi, ci-in ah, tua teng pulak hi ing ei, lungdam ei. Mimal khempeuh, mukha khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei sia. Ina, siapa hong gen ciangin bang kei bang, kei hi nawn kei leng kilawm liang ina. Aman hong phat gawp ina lungdam mahmah ina. Ina tuni video hong etsakte tungah lungdam mahmah ina, ding a i cih dan ina khamtunga Pasian nasepnate le i khamtung mite i mare. Ei zong khamtung mah pan a khang hi a. Kei zong tu dong ina khua mah zong inn zong a nei hing mare. Kei zong a kikhamtungsak mahmah khat ka hihna zui ina, khualam nuntak zia le khualam a Pasian nasep ziate hong kikum ka hi uh a. Hih tungtawn a, bangci ding hi a, mipi in zong, bangci ding, thupi i sakte zong laksiamsak in mare. Ahih kei leh, kei bang naupang khat ka hih ciangin ah siapa tawh ka kihonate ah zong tua dan ho zaw le hoih zong, hoih zaw ding hi ven. Kammal hi ci zang zaw leh a kipan mare. Tua khawng mipite na, i kilawm lo i sakte zong hong maisak un la, tua ciangin ah zong hih dan a, bangci ding hi a, kilawm i sak zaw deuh om le zong mare, advice zong ko pen a kipan tungtung le a kisin tawmtawm ka hih man a note hilhna tampi tak deih ka hih man un ah, ngai ka hih man un ah, bang a le lungduai tak le, deihsak takin ah ko zong nong phawk zel ding uh zong thum nuam phapha ing. Tuni in ah kihonate sungah zong, bangci ko mimal i siapa le kei i mimal i ka muhna uh le ka ngaihsutna bek a kikum ka hi uh a. Tua tungtawn ah zong mipi lungsim tawh mare, hong ente lungsim tawh kituak lo om le zong ko i, aw, amau muhna hi e cih tawh nong khawlsak ding uh le, tua ciangin ah hih tungtawn pan khalh in phattuamna i ngah le ko i lametna pen, Pasian hong pia cih pen ko i, ka thungetna uh ahih mah bang Pasian dawng hi ci-in ah ka ciamteh ding uh hi maw. Ina tua ahih manin ah, tuni a thugen hong ngai khempeuh in zong mailam ah hih dan in ah, i mailam ah i kipuahtoh dingte ahi zongin ah, mailam ah i sin tohtoh dingte, i kidomsang dingte le i khut len a i nasep khop dingte zong mu behbeh ding ci-in zong hong lamen ing. Ina semkhawm ding hi hang, pangkhawm ding hi hang, mailam ah i sep ding tampi om hi. I minam sung le, bangci ding hi a, i Pasian nasepna sung ahi zongin ah, sumbawlnate ahi zongin ah, minam sungah pen ei teng mah in pangkhawm in a semkhawm kei leng namdangte in ah ei kizan hong it lo ding ahih manin ah, hanciam khawm ding hi hang cih pen hong gen phapha ing. Tua ahih manin ah tuni, podcast hong ente tungah lungdam mahmah ung cih hong gen phapha nuam ing. Ina siapa zong, Mali hong zin sungin ah zong gim mahmah ding hi mah le, hih teng a hun hong piak mah bangin ah mailam ah zong a ngimna a tupna, Pasian in hong tangtungpih hen la, tua ciangin ah, amah i, lenggah huan, ama nasepna Phaileng Baptist Church zong pen cidam takin tung kik in a zi le tate pawlpite tawh, amah i, Pasian thu nungtate sutkhawm kik in ah mi tampi takte a dingin ah thupha suak a, khua le tui a ding, minam a ding thupha suak in ah, mailam ah zong hih Mali a hong tuh khaicite zong hong po ngeingei ding a, cih pen zong ko i lametna maw, ko i lametna le zong hih pan thupha i pai a, mailam ah zong hih sangin ah, mare, hih sangin ah, dinmun sang zaw pen kimu kik ngeingai in ah Pasian hoihna pen a simkhawm dingin zong pen, siapa ahi zongin ah, ko ahi zongin ah, khat le khat thupha kipaihna tawh mare, kipaihna tawh, tuni, ka hun uh hong khawlbawl hi nung in ah, hong en kha khempeuh tawh lungdam mahmah ung cih tawh ka hun uh tuni a podcast hong khawlbawl hi nung, mai podcast ah, kimu kik ni cih tawh hun hong khawlbawl hi nung e. Lungdam mahmah ei sia. Lungdam ei sia. Topa thupha.